Чи кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Дзӕбӕх уотӕ зинаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Цӕрикъати Оксана, национ телеуинадӕ Осетия-Ирыстон бацӕттӕ кодта программӕ Ӕлхуйнӕ. Дзорджын ам цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл нӕ цард нин ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл ӕнӕчи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй зиндӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист, зелӕн ӕлхуйни хузӕн. Ачи бон дзорӕн мин фарасӕдӕ нӕуӕдзӕ цуппӕрӕймаг анзбӕл. Ӕнцон ӕма сабур рӕстӕг на адтӕй. Штурм ӕма Уӕрӕсей хецауади хӕдзари ӕхст, Александр Руцкой ӕма Руслан Хасбулатови ахӕст, Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзурститӕ уӕлахез кӕнуй Владимир Жириновский. Уӕрӕсе ӕрхъӕрттӕй медбӕстон тугъдмӕ. Чехи ӕма Словакий иссӕнцӕ сӕребарӕ паддзахӕдтӕ. Сӕ истори хецӕнӕй финсун райдӕдтонцӕ. Раздӕри Югославий зӕнхитӕ уотӕ сабурӕй нӕ рахецӕн кодтонцӕ, берӕ ток ракалдӕй алли фарсӕй дӕр. Ечи рӕстӕг Америкаг Еугонд Штатти равзурстонцӕ нӕуӕг президент, рамулдта Демократон партий минӕвар Билл Клинтон. Хонсар Иристонӕй сӕребарӕ паддзахадӕ. Фиццаг хатт официалон юридикон ӕвзагӕй загъд ӕрцудӕй Цӕгат Иристони. Ӕнӕмӕнгӕ арази рагӕй адтӕнцӕ, фал ачи загъдӕн ес устур символикон нисан, еу адӕми дууӕ хайи ӕнцӕ еумӕ ӕма райдӕдта уӕззау над историон рӕстдзийнадӕмӕ. Уӕрӕсей уӕлдӕр ахурадӕ устур ӕййивдтитӕ хезуй, цӕмӕн багъудӕй нӕуӕг системӕ, сӕйраг скъола куд архайдта Цӕгат Иристони, дзорӕм Бадзе Заурбеги хӕццӕ. Дзӕбӕх Заурбег. Хорз бонтӕ дыл цӕуӕд, Оксана. Заурбег, ачи бон дзорӕн нӕ программе мин фарасӕд науӕдзӕ цуппӕрӕймаг анзбӕл. Ӕма ечи анз Уӕрӕсей ӕма Иристони цӕхуӕн адтӕй? 1990 азы университеты ректор Галазты Ӕхсар республикӕйы Ирыстоны сӕргълӕууӕг сси, партион куыстмӕ ацыди ӕмӕ иу хъӕлӕсӕй университет равзӕрста йӕхицӕн ректорӕй, сӕргълӕууӕгӕй Мӕхӕмӕтаты Ахуырбеджы. Ӕмӕ уӕдмӕ уыцы азмӕ 4 азы Ахуырбег ректорӕй куыста. Ӕмӕ уый уыди Хуыцауы лӕвар. Фӕлӕ заман уыди бӕгуыдӕр тынг уӕззау, уыдтам ӕй, цы уавӕр и. Уӕллаг скъола ӕппӕт Уӕрӕсейы мидӕг. Знӕгтӕ сӕ куыст кодтой. Советтон системӕ халынмӕ бавнӕлдтой, афтӕ зӕгъӕн ис, тынг зӕрдиагӕй йӕм бавнӕлдтой ӕмӕ сын бирӕ бантысти. Мӕнӕ Соростӕ ӕмӕ ӕндӕр чидӕртӕ хорз бацархайдтой, цӕмӕй нӕ ахуырады системӕ фехӕла, советон ахуырады системӕ. Ахуырбег нӕ бауагъта сӕттын системӕ. Ахуырбегӕн йӕ ныхас уыди афтӕ: цыфӕнды взӕр куы уа нӕ алыварс, уӕддӕр университет йӕ къӕхтыл лӕудзӕн, ӕмӕ мах нӕ фӕкъуылымпы кӕндзыстӕм, цӕмӕй университет университет хуызӕн ма уа. Иу заман университеты ахуыр кодта ӕмӕ куыста 12 000 бӕрц. Махӕн нӕ коллективӕй фылдӕр нӕ уыди. Уымӕн ӕмӕ Ахуырбег архайдта ууыл, цӕмӕй университет фӕпарахат уа, цӕмӕй йӕ базоной. Ахуырбег рӕстӕги ба университет айдагъ ӕ къӕхтӕбӕл уогӕй нӕ байзадӕй, фал ма мӕнӕ куд загътай, ирӕзун райдӕдта фулдӕр ахурдзаутӕ, фулдӕр факультеттӕ си иссӕй, фӕсарӕйнаг бӕстити хӕццӕ дӕр, университети хӕццӕ косун еумӕ райдӕдтам. Ӕма Ахурбег айнӕг адӕймаг адтӕй. Ӕнцонӕй уотӕ нур дзорун, мӕнӕ уотӕ ракодта, уотӕ ракодта. Фал ечи рӕстӕги абон куд бантӕстӕй уӕхӕн устур гъуддӕгутӕ искӕнун? Уымӕн ӕмӕ зӕгъын хъӕуы, куыд у афтӕ. Сӕрӕн лӕг уыди, сӕрӕн лӕг, зондджын лӕг уыди, адӕмимӕ царди, адӕмы хъӕр ӕмбӕрста. Йӕ алыварс ӕрӕмбырд кодта йӕхи хуызӕн лӕппуты ӕмӕ сылгоймӕгты, кӕцытӕй ныххуыс кодтой. Уыды заман нӕ сыхӕгты зӕххы цыди хӕст. Ӕз хорз хъуыды кӕнын фӕлварӕнты заман, уыцы аз. нӕлгоймагӕй лӕппуйӕ чи лӕвӕрдта фӕлварӕнтӕ, уыдоны сӕ фылдӕр райстам ахуыр кӕнынмӕ. Йӕ ныхас афтӕ уыди, зӕй хорз хъуыды кӕнын. Афтӕ куы загъта, уым кӕмдӕр хӕцыны бӕсты фӕлтау ахуыр кӕнӕнт. Ахуыр кӕнӕнт, нӕ кӕстӕртӕ нӕ хъӕуынц, нӕ нӕлгоймӕгтӕ нӕ хъӕуынц. Мӕ сӕ фылдӕры райста университеты ахуыр кӕнынмӕ. Мӕскуымӕ куы ныццыди, уӕд-иу йӕ фыццаг ныхас афтӕ уыди. Мӕн ӕрбарвыста Цӕгат Ирыстон паддзахадон университеты коллектив, ӕмӕ цалынмӕ ӕз мӕ фарстатӕ ам нӕ алыг кӕнон ӕмӕ сӕ цӕмӕ ӕрбацыдтӕн, уыцы фарстатӕ конд куы нӕ уой, уӕд ӕз мӕнӕ ам кабинеты баддзынӕн, цалынмӕ мын мӕ курдиӕттӕ мӕ мӕ фарстатӕ не скӕнат. Уый дзурӕг нӕ уыди, йӕ фыццаг бынаты, йӕ царды фыццаг бынаты уыди йӕ университет. Къӕдзӕхаттӕй хонх. Бӕгуыдӕр, адӕймагӕн-иу афтӕ базимӕ загъта Ахуырбег, мӕ цот сты сидзӕр. Фӕкӕсын сӕм мӕ бон нӕу, уыйбӕрц мӕ бон нӕу. Дӕу йеддӕмӕ сӕм ничи бакӕсдзӕн ӕмӕ сын ничи баххуыс кӕндзӕн. Уыдон, уыдон цы сты, уыдон зӕгъын ӕз, ӕз иунӕг ныхас дӕр не рмысыдтӕн. Чи устур социалон гъуддаг кодта Ахурбег. Уой туххӕн ма университетбӕл ку дзорӕм, уӕд университет фӕрстӕ нӕ нцӕ. Университет ӕй фиццагидӕр адӕм. Ӕма мӕнӕ ечи рӕстӕгбӕл дзорӕн, ечи рӕстӕг Косгӕ адӕм кодтонцӕ, фал син ӕхца ба нӕ финстонцӕ. Тукани рӕсугъд хъӕппӕлбӕл нӕбал дзорун, фал мӕнӕ сӕ фингӕбӕл чи ниввардтайонцӕ, уой е дӕр искӕнун устур гъуддаг адтӕй. Ӕма Ахурбеги фӕрци ба мӕнӕ куд хестӕртӕ куд фӕдздзорунцӕ, уотӕ университети адӕм ахургӕнгутӕ истонцӕ се хца ӕма сӕ бон адтӕй сӕ бийнонти хӕссун. Е устур гъуддаг адтӕй. Уый дӕр афтӕ у, бӕгуыдӕр у, уымӕн ӕмӕ ӕз дын нӕ загътон гыццыл раздӕр, адӕмимӕ царди. Йӕ алыварс иунӕгӕй сӕ кӕцӕй кодта, фӕлӕ хъӕуы сӕрлӕууӕг адӕмы чи бабӕтта, ахӕм хъӕу. Ӕмӕ нӕ бабаста, скодта фонд ӕххуыс кӕнын, кӕцӕй ӕххуыс кодта адӕмӕн. 5-6 мӕйы федералон хца адӕм нӕ истой. Ӕмӕ-иу Ахуырбегӕн йӕ ныхас афтӕ уыди: Ма дзурут, нӕй нӕм, ис нӕм, ссардзыстӕм, исты ӕрхъуыды кӕндзыстӕм. Иумӕ кодта адӕмы университетмӕ, ӕмбырд кодта, хорз хицау, хорз фсин куыд кӕны, уый дӕр афтӕ, уый дӕр афтӕ архайдта. Енур Ахуырбекбӕл радзурдтан куд хецаубӕл, куд ректорбӕл. Енур ба мӕ фӕндуй радзорун Ахурбекбӕл, куд устур ахургондбӕл, кӕци устур къахдзӕф ниввардта историон науки. Раст ку зӕгъон, уӕд ӕз наукӕмӕ афтӕ хӕстӕг ӕвӕрд нӕ дӕн. Зонгӕ кӕнынц дӕр ӕз дӕр, фӕлӕ Ахурбеги чи ӕййафдзӕн, цас чиныг ныффыста, уый ӕнӕхъӕн иу библиотекӕйы фаг сты, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнмӕ дӕр дзы ӕрхауди, мӕнӕн дӕр дзы балӕвар кодта. Ӕмӕ адӕймагӕн йӕ кабинетмӕ куы бацыди, уӕд йӕ бакомкоммӕ уыцы компьютер ӕмӕ Ахуырбег дӕр фыссы. Йӕ журналистон ӕгъдау нӕ рох кодта. Бирӕ конференцитӕ скодтам уыды заман. Цыдысты нӕм фӕсарӕнӕй бирӕ ахуыргонд адӕм нӕм Мӕскуыйӕ, Питерӕй, иннӕ центртӕй, Томсктӕй, Новосибирсктӕй, хуыздӕр, хуыздӕр центрты, наукон центрты. Уыдон фӕсарӕнӕй дӕр нӕм бирӕ делегацитӕ ссыди мӕ стыр конференцитӕ арӕзтам. Гыццыл фӕстӕдӕр нӕм фӕзынди кафедрӕ, ЮНЕСКО-йы кафедрӕ, ӕмӕ уый дӕр нын тынг баххуыс кодта. Ма ба ма дессагдӕр ма е, ӕма айдагъ игони ке ракодтан, е дӕр устур гъуддаг ӕй, фал ма Ахурбегӕн ке бантӕстӕй, цӕмӕй ЮНЕСКО-й хецау ка адтӕй ечи рӕстӕг, е ӕрцудӕй ӕма университети адтӕй. Афтӕ у, афтӕ у. Ӕвӕджи раст нӕ уодзӕнӕн, сӕрмагондӕй ку нӕ зӕгъон еу гъуддаги туххӕй. Мӕнӕ университети юбилей ку адтӕй, ӕстайанзий боксӕн хӕстӕй, уӕд. Ӕвӕджи, Мӕскуй дӕр мӕнӕ фиццаг университеттӕ ка нцӕ, етӕ дӕр уӕхӕн устур юбилей не скодтонцӕ. Цӕхуӕн бантӕстӕй искӕнун Цӕгат Иристон паддзахадон университеттӕн? Бирӕтӕ райдайынц ӕппӕлын, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ уыцы хицау нӕм ссыди, иннӕмӕ нӕм ссыди. Уый дӕр хорз у, хицӕуттӕ кӕй ссыдысты. Фӕлӕ уыдон афтидмӕ нӕ ӕрбацыдысты мӕ феной. Сӕ ӕрбацыд уыди университетӕн пайда. Уымӕн ӕмӕ Ахуырбег ахӕм фарстатӕ вӕрдта, цӕмӕй мӕн ӕрбадзимӕ федта, йӕхи равдыста, раздӕхти мадзди. Нӕ, афтӕ нӕ уыди. Алы ӕрбацыд дӕр уыди университетӕн цыдӕр пайда хаста. Заурбек, дӕ салам берӕ хъӕбӕр рӕсугъд дзурдӕй ачи бон ӕримистан университетӕн ечи рӕстӕггутӕ ӕма фиццагидӕр Ахурбеги ном. Гъулӕггӕн нӕ хӕццӕ нур нӕбал ӕй, фал мӕмӕ гӕсгӕ уордигӕй нӕмӕ кӕсгӕй дзенети бадӕт, ку ин йӕ университет хуӕздӕрӕй-хуӕздӕр кӕнуй, уӕд уомӕй хуӕздӕр гъуди ин нӕ уодзӕнӕй. Дӕ салам берӕ. Махӕн нӕ хӕс уой у, ӕмӕ нӕ уарзон хистӕр цы скодта, уый хъуамӕ мах дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм. Махӕй немӕ куыста, уӕдӕй мах нымадтам, нӕ алкӕй хӕдзары дӕр уыди нӕхи мад мӕ фыд. Университеты та нын Ахуырбег уыди нӕ мад дӕр, нӕ фыд дӕр, ныфс нын чи лӕвӕрдта, зонд нын чи амыдта, хорздзинад чи кодта. Ӕз тынг амондджын адӕймаг дӕн, университеты кӕй фӕкуыстон Ӕхсаримӕ, Ахуырбегимӕ. Мӕн мӕ фыд бирӕ хорздзинӕдтыл сахуыр кодта, фӕлӕ уыцы хорздзинӕдтӕм бафтыдтой уыцы дыууӕ куырыхон рӕсугъд адӕймаджы. Ӕмӕ кӕм стом, ӕнусмӕ мысинагонд, сӕ ном рох никуы уыдзӕн, йӕ сӕр кӕуыл и, сӕр, гъдау кӕмӕ и, уыдон уыцы адӕмы никуы ферох кӕндзысты ӕмӕ архайдзысты, цӕмӕй университеты рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр уыцы университет нын скодтой нӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ нын ӕй нӕ фыдӕлтӕ ныууагътой. Ӕхсар уый афтӕ дзырдта, дунейы мидӕг Цӕгат Ирыстон паддзахадон университет иу йеддӕмӕ нӕу ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнут мӕ йӕ уарзут. Уыцы ныхас уыди стыр диссаджы ныхас, мӕ уыл архайын хъӕуы. Номӕвӕрӕг рӕнхъытӕ фӕууонтӕ, Заурбек. Ды салам берӕ. Бузныг, бузныг. О цӕрӕнбон бирӕ уӕд, сымахӕн дӕр уӕ куыст уӕхи фӕндиаг уӕд, мӕ уын бантысӕд. Арфӕйаг уӕм. Нӕуӕг паддзахадӕн нӕуӕг къанфеттӕ, Сникерс, Баунти ӕма Марс амӕй фӕстӕмӕ нцӕ Уӕрӕсей цӕргути уарзон гъуддӕгути ӕхсӕн. Советон Цӕдеси теннисӕн берӕ уарзгутӕ на адтӕй. Уӕрӕсей гъуддаг ӕндӕрхузи иссӕй. Фагӕ адтӕй еу адӕймагӕй ке бауарзта, цӕмӕй паддзахади фулдӕр гъазгутӕ фӕззина. Ечи гъазӕг адтӕй Уӕрӕсей президент Борис Ельцин. Цӕгат Иристони архайдтонцӕ устур наукон проектбӕл «Алантинад». Нӕ республики ахургӕндтӕ рандӕнцӕ экспедиций Хорнигулӕни паддзахӕдтӕмӕ. Нобели преми федуддзийнадӕбӕл райста Советон Цӕдеси фиццаг ӕма фӕстаг президент Михаил Горбачев. Цардӕвдесӕнӕй уой фӕсте гъуддӕгутӕ лигъз адтӕнцӕ айдагъдӕр гӕгъӕдибӕл. Цӕхуӕн паддзахадӕ фехалдта, куд цардӕнцӕ адӕм Нӕуӕг Уӕрӕсей, уобӕл дзорӕм Туати Георгийы хӕццӕ. Дзӕбӕх уа, Георгий. Дзӕбӕх уа, Оксана. Ечи рӕстӕг Советон Цӕдес фехалдӕй, нӕуӕг паддзахадӕ фӕззиндтӕй хъӕбӕр зинтӕй, ӕма цӕхуӕн уой фӕсте ма зин уавӕртӕ хизта, уобӕл дзоргӕ дӕр нӕбал кӕнӕм. Ӕма дӕуӕн ба бантӕстӕй Америкӕмӕ фӕццӕун. Цӕй фӕрци ӕма ци кустай Америки? Америкӕмӕ ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Уый разы ахуыр кодтон нӕхи университеты, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультеты, куыд ӕй хуыдтам мах Иньязы, уыцы афоны 91 азы. Вот фӕдӕн цыппар курсы Иньязы ӕмӕ дыууӕ курсы исторический факультеты. Афтӕмӕй ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Уырдӕм мӕ куыд рауади, Уый уыди диссаг. Уый тыххӕй ма 93 азы сӕрды нӕ горӕтмӕ ӕрбацыдысты Америкӕйы стыр делегацийӕ, сылгоймӕгты делегацийӕ цыдӕр организаци хуынди Bridges for Peace. или Мосты к миру уырыссагау зӕгъгӕйӕ. Мӕ уыцы сылгоймӕгтӕ цардысты бинонтимӕ, нӕхи горӕтты, нӕхи республикӕйы. Бинонты мидӕг дзы нӕ уыдысты тӕлмацтӕ. Мӕ мах студенттӕ хорз чи ахуыр кодта англисаг ӕвзаг, мах сымбырд кодтой, мӕ ахӕм практикӕ нын радтой, цӕмӕй алы студент, алы сылгоймаджы разы уыди ӕнӕхъӕн бон, ма цы дзы хъуыди ӕртӕлмац кӕнын, уыцы куыст кодтам мах. Ма ӕз кӕимӕ куыстон дзӕбӕх, тынг зондджын, мӕ хорз адӕймаг, зӕронд сылгоймаг. Уый бауарзта тынг Ирыстон, мӕ Владикавказ. Мӕ баныхас кодта уӕд нӕ горӕты хицауадимӕ, куыд ӕй зӕгъынц, города побратимы. Мӕ уыцы куысты кӕронмӕ уыцы сылгоймаг мӕ бафарста, нӕ дӕ фӕндыдаид Америкӕмӕ ацӕуын ахуыр кӕнынмӕ? Мӕ зӕрдӕйы уыди, цӕмӕй ацӕуон Америкӕмӕ кӕнӕ Англиямӕ, цӕмӕй цы взаг ахуыр кодтон, цӕмӕй фӕхуыздӕрӕй кӕнон уым дӕр. Диссаг мӕн фӕкасти, фӕлӕ иу азы фӕстӕ куыддӕр уыцы сылгоймаг, кӕимӕ куыстон ӕз, ма иннӕ адӕм уыцы горӕттӕй, горӕттӕ та хуыйны Эшвилл, Северная Каролина, North Carolina. Ма уыцы сылгоймаг сарӕзта хабӕрттӕ, цӕмӕй адӕм дзы хуымӕтӕг адӕм нӕ уыдзысты, бизнесментӕ уыдысты, архитектортӕ, доктортӕ, ӕндӕртӕ. Ма сӕмбырд кодтой ӕхца, цӕмӕй куыд, куыд ӕй хуыдтой Sister City Scholarship, фсымӕрдзинады стипенди. Сарӕзтой мӕ номыл, мӕ уыцы хцайӕ бафыстой, цӕмӕй, цӕмӕй ацӕуон Америкӕмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Георгий, хъӕбӕр хуарз хеттӕ саразтай. Бӕргӕ, бӕргӕ цыдӕртӕ дзы рауади. Ма бацыдтӕн дзы Америкӕмӕ уыцы горӕтмӕ. Ма уыцы горӕты раз уыди колледж, йӕ ном у Уоррен Уилсон колледж. Стыр колледж нӕ уыди, иу 800 студенттӕ дзы уыди, фӕлӕ уыди тынг рӕсугъд. Фыццаг хатт куы фӕцыдтӕ Америкӕмӕ, уӕд Уӕрӕсейы Америкӕмӕ бахаудта. Ма мӕнӕ фӕйнӕхузи паддзахӕдтӕ ке нцӕ, уой хъӕбӕр лӕдӕрдта. Адӕм куд цӕрунцӕ, чи гъуддӕгутӕ сӕмӕ ес, чи машинтӕбӕл цӕунцӕ, чи лхӕнунцӕ, уонӕмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ ӕз гыццыл цӕттӕ уыдтӕн, уый тыххӕй ма англисаг взаг зыдтон. Америкӕйы тыххӕй бирӕ чингуытӕ, бирӕ бакастӕн, бирӕ передачӕтӕ федтон ма уымӕ гӕсгӕ ахӕм культурный шок кӕй хонынц, ахӕм ӕвӕццӕгӕн нӕ уыди. Фӕлӕ дзы уыди бирӕ хабӕрттӕ, бирӕ хорздзинӕдтӕ дӕр. Фӕлӕ тынг ӕндӕрхуызӕн у цард Америкӕйы. Ӕндӕрхуызӕн хуыздӕрӕрдӕм ӕви Хорзӕй дзы цы и, уый ӕмӕ хорз куы кусыс, ӕмӕ дын куыст ис, уӕд дӕ цард ӕвӕццӕгӕн дзӕбӕх уыдзӕн, дӕ цард конд уыдзӕн. Фаг дын уыдзӕн хӕдзар балхӕнын, ипотекӕйы, зӕгъгӕ, машинӕ балхӕнын, кредиттӕ, ӕрмӕстдӕр куыст дын хъуамӕ уа. Ма Америкӕйы фӕстӕмардмӕ куы рбацыдтӕ, уӕд дӕхуӕдӕг куыд загътай, Советон Цӕдесӕй рандӕ дӕ ӕма ӕрбацыдтӕ ног паддзахадӕмӕ Уӕрӕсемӕ. Ӕма фӕсмон нӕ кодтай, ке рбацыдтӕ фӕстӕмӕ уобӕл? Ӕвӕццӕгӕн гыццыл кодтон, о. Куы рбацыдтӕн фӕстӕмӕ, уӕд мӕн фылдӕр уыди культурон шок. Америкӕмӕ куы рбацыдтӕ, уымӕй? О. Уый тыххӕй ма ӕндӕр ранмӕ ӕрбацыдтӕн. Цард уыди ӕндӕр хуызӕн. Мӕ дзы бирӕ рӕстӕг ацыди, цалынмӕ ӕз ацы ног царды, ног паддзахады мӕхи куыддӕрты арын райдыдтон, уӕдмӕ. Зын уыди. Раззаггай зын уыди. Номдарӕй куд дзорӕм, удта ӕндӕрхузи чессӕй? Фулдӕр чидӕмӕ дессаг фӕккастӕй. Ныр Советон Цӕдисы куы цардыстӕм ма ахуыр кодтам, кусгӕ кодтам, ма нын плӕнттӕ, цыдӕр плӕнттӕ уыдысты. Хъуамӕ сахуыр кӕнай, хъуамӕ куыстмӕ бауайай. Ма дзӕбӕх куы кусай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, куыддӕртӕ дӕ цард хуыздӕр, хуыздӕр уыдзӕн. Алцыдӕр уыди плангонд. Ныр та ног Уӕрӕсейӕ ахӕм уавӕр нӕ уыди. Де мгӕрттӕ кадтӕнцӕ. Етӕ дӕр нӕуӕг паддзахадӕмӕ пессимистон каст кодтонцӕ, ӕви идтонцӕ Советон Цӕдеси охӕнбартӕ нин адтӕй, фал нур ба ес сӕребардзийнадӕ, фӕндондзийнадӕ ӕма нӕ бон ӕй фулдӕр нӕ къохи цӕмӕй бантӕса, е. Ӕвӕццӕгӕн, адӕм иуылдӕр ӕмхуызон не сты. Кӕмӕндӕр уыди ног рӕстӕг хуыздӕр, кӕмӕндӕр нӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн. Гъеныр ечи рӕстӕгмӕ ачи бонӕй дӕ бон кӕсун, уой тухмӕ иннес мӕнӕ чи гъуддӕгутӕ кодтонцӕ, уонӕй чи рауадӕй, уой. Ӕма дӕ бон кудӕй зӕгъун, гъенур политикон, экономикон, социалон гъуддӕгутӕбӕл ку дзорӕм, уӕд тӕккӕ устур рӕдудтитӕ се чи адтӕй ӕма тӕккӕ устурдӕр хуарздзийнӕдтӕ се чи бантӕстӕй искӕнун? Рӕдыдтӕ дзы бирӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн. 90-ы, 90-ты азты зын, зын уавӕры уыди. Иуӕй-иутӕ сӕхи схъӕздыг кодтой, иннӕтӕ тынг зын уавӕры баззадысты. Ӕвӕццӕгӕн, уый раст нӕ уыди. Нӕ экономикӕ ацыди, ӕвӕццӕгӕн, раст фӕндагыл нӕ ацыди. Абоны бонмӕ дӕр дзы, ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕдыдтӕ чи уыдысты уыцы афон, ма фӕстаг азты дӕр, уыдон дӕр нӕ нӕ уадзынц. Георгий, дӕ салам берӕ, аче анзбол нин ке радзурдтай, зинанз адтӕй, фал уӕддӕр хори гъуддӕгутӕ ба си адтӕй ӕма нӕ хӕццӕ радех кодтай ечи хабар. Дӕ салам берӕ. Табуафси, Оксана, зын, зын азтӕ уыдысты, фӕлӕ цымыдисаг. Ма дӕуӕн бузныг, кӕй ма фӕхуыдтай дӕ программӕмӕ. Арфӕйаг Сумах кастайтӕ мин фарастадӕ науӕдзӕ цуппӕрӕймаг анзи ка рцудӕй, ечи хабӕрттӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ.